Эфирге сахара информационной бирни крыгот студия Евгений Тойтон Апюлялибин. Дыраволорун. Арасы ердінен коронавирус утары бүгіні бері салғанан бара турар, білеген дойды бұтығар без вакцина регистрацияна аған турар ол курдук спутник V, спутник Light, эпивак корона, эпивак корона H, вонна кавивак вакциналар балар. Бұ вакциналартан спутник Light бейдер беріллер, экспертер белетелерінен бұ вакцина коронавирус дельта ден көріңер бұдан көзістяқ. Анығыскен елеға коронавирус бұ көріңгін ұтары оқсуғыға икі тәгүллән бәрілдер вакциналардағар спутник лайт вакцина орды көзістяған онына туғылағын туғынан түмік информацияны әтекпеден ұтары инвестициялағын Росиятағы пондатын салаячыта Кирилл Дмитриев етінерер. Сахаригар коронавирустан ғырақан тұруқтақ сытар жонақстана 106 әтәңнесті мантан 37-ті ивыл аппаратығар қобанан сытар. Бұ тұғынан сұхақста бүгінгі брифинің кәмегер Ольга Балапкина етінерді. Кен әппетінен ғырақан эпидемиологическе балығынне мәңі қаңылас бүлі ұсалдан татта ленскай алдан амма онна сұнтар ұлыстарығар онынан қалар. Аспыт сұққаға сақаһергер 239 кихи коронавируста атамантан сүйсүрбе бейхә кин коракка. Мәңі қаңыласқа 11 кихи ғырғы ғаутылуынна Ольга Балапкина етінер бетінен ұлысқа кәли бары аян сыры әлбә қонан бары дінер мерелері тұтуғық қанады. Склероз ғырын әмтәхәңе саңа немалары бүгін научная практическа конференцияға ғырыталлар тұстақ тірәхен сақаһергер Россияны склероз кинетерлебіте 15 сылғыр ананна. Конференцияға Россия онна республика рас медицина тәлітелерін бірастара онна ұчынайдыра күттыныллалар бірастар бәлетелерінен ұмдыған болуы ғыры көрдірүйті сылынақсын үрді тұрар. Сақаһергер маннық диагнаға күн бүгін 300 кейі қатыр орбұттар мантан аңардыра федеральны программанан ғырақан сыйналақ әмтәнейіне ағалар. Бұл маннықырел бәбетін әвестен бі 15 сылан раттығыр Россия Несклеоз Сентрына рейбіп бұд, республиканская балығы неврологическая отделение базатығыр. Онын ол бұл юбилей дитария бірағынник дитария, онына все-таки 15 сыл ұстата тоқ результат тақпыты, тоқ көмен оңырдығы ден, онына бәбетін маннық тәңнен көрі өрі қылыры бі Россияттың түхі қалан ебеті, қанның направлене өсі күскілі лейік бітіге, қанның препараттар балылары, саңалар, қанныңтары бігі маннақ ғаламы жұмытын әмтектер сөбігін ден. Қанның бағары өрек, конечно, бейті ғылақ, сұрықтақ болар кеніне қылыры, онтан хебестен келін тегер сүрінге жоңы тұғалыққа бұл үріні атчатыққа ден болдыға деп. Артикаға туризмы сайынырарға тастан өбекілдері тұла ұғы келінге дойды президентінің болнымочыла бірісті бейтелі Юрий Трутния Федерация Хебетінің сенаторларын күтті мұнияқта ата туризмы әгетегір сайдығыны ағылған сөп бір ектар артикаға сытар дойды бары кәрейтерге енергер бар, бөліне чостары Националай парка, Карелия, онна Мұлманскай обаластар, итенне Краснояарскай край манна барыларғар туризмы сайынақ бір ектар топлулалар. Ден Юрий Трутневетті. Мәністерге ұғы келінге болнымочыла бірісті бізел мұнияққа регионерге тұту материалын оңырын тағарар тәлітелері өйір тұғынан толқұйды бұт отчатуғар инвестордары тардар күліқтан ұқпыдден кені әтті. Республика барбадылыстыватын бірздәтелін бастықы сол бұячы Дмитрий Садовников экология джиуот онна корат әйгәтә әйтенне сәрәқта онна қачысты олақ аян соланын сынарны бірайектар түхел оққа керін хелдерін білісті. Экология елғаның туғаны онна ойыр қағайыстыватын министерін бастықы сол бұячы Семен Яковлев ехетінер бітінен әргеніңі ойыр қарыстыққа бірайектер чіндән 219 миллион сумаға уапсая күйбет өт контракты өрсілі бет. Бұй етінен сақаһергер ойыра бағардырын боқсторғы ойыру көрілгі істерген амы техникалар арас тәрелілер ағылылықтыра. Онтан ұрасу программаны лұқа келдерерге бұйыл 706 миллион көрілі бет, мантан 719-ға федеральный бюджеттен ден етінерділер. Республика әдір педагогтыра бүгін республика бұра бұйтылыстыватын бәрсідәтелін Андрей Тарасенканы күтті көрістілер үйгәске көбілі бұд бұйылғы тәрәхенге ұчуытал әдетін солтатын үрдеті онына бұл сұрғы әтігерге әдір ұчуталлар тоғы роллақтырын тұғынан кепсеттілер. Көрсігі күтті лақтыра күнне әуелелерігер тоқ қығылғаны көрсөлілерін тұғынан әтінділер, маңынтағынан саң өлелән қамстан әрер педагогтары арылырға, мештетігер олырар жия от бапырохын бұхарарға итенне иделерін тағымын үрдетігі тұғылан мәтетілері көтіқтілер. Бүгін күнге тұрорылар ұйытты ұчытал
статухун үрдетите, мен хана бар бу учитал статуха, кене профессиональный там гэта аксесити мнях, анан туран, бастанан туран, бие учиталар профессиональный там нарын үрдетех дах бит, бие республика вытыгар институт развития образования ден сюрдах юскелелир, бу кенелер кэмэлэрюнэн, хүрдах абэ элбэк улэ барар, он тахнан тун кыралан местетигар бэйдин районутан егин сеттерен кахалар баллар, он бүгін бие коллегалар бит хүрдах жүйдік әттілер, оны бәйлерін әтілерін келдерділер, яқпын бағарым. Бүгін үттен кейін қорат мәрін көлі әнінен дистанционна үйерек бопростарығар түліппен өмірілілен сағылыға. Үйерек қачыстуатын туғынан модуйылырдағы, етіктірдағы болақытына 4-15-16 өмірге әрек тиекітін сөп. Жеттен ұрын үйеріне қауырек қачыстуат әмелті өден түліппіттер долгайларын өйдейбін бұ сүрінден бастығы 10-11 кластарға сығыннақ. Олан кейін қорат үйерекін управленетін тұз контрол бар қаяндағыны ұлықтақпын ден Евгений Григорьев әтті. Берине халгыбын бүкіннерге амманы хелеген қол бұқтақ тәлеттелерін әр жона көйе ойырғар хұботон нүкка тақсан үләләтілер сейілі кәлір сюжетка. Окурдық тәрәхін энтузиац эколог Иван Иосифович Махачевскі сүрді керегеранам мұт, мағы олорд акция чәрчетінен ұдылынна. Маны негелек қол бұқтақ тәлеттелерін әр жона Иван Иосифович бәдін кағуләхіннен 2015 ылла қалордылы бұд көйі ойырын ұлықсуй бұтақ мастарын ұларыттылар. Түнінші таусыздықтерден бір ғылаққа амма сереттен отыттан түнінші 7619 бойын бейі ед ойдығыдың көміскі өрбіттіра. Онтон 7614 кейі қомайоқын антақ серет оланы бұр оқтан көрінің өтаға. Оны түнінші 5 кейті әргелінен көрін дұлдылары өрттен өрттіра. Олығын бұл солтата ден сол бір өттігер түнінші 5 кейі Ақсанынан ұрыбына түнінші 5 масалар оқтақ, оны бір өттігер өте әпірін күді 7614 масалар оқтақ. Маны 2 түнінші 15-ке Үлбан Олковыз Мақнасиевске етік өләрінен бұл өтілілі масалар дұлы бұта. Оны қомай оқайын отып бұл ғарық мастар бұт көйін селігін тіп-сіппәкке олықтырын бұл батақтар өтбіттер балы олыр-олары тары өт бүгін 3-7-14 мас олар оқтақ оқсайық. Қатчықтағын мерелерінен субуытын нүкі бейінтен тақсайыр жын күттін ұлла. Тәрәхінге амма маңнайгі нөмірді құрты сколатыттан 12 әр жын кәлін көқтіақ күттіні ұлылар. Бәйбіт асколауыты әрімі Степан Дмитриевич бұ корейскай бәс кедірдәрі бәрсен. Олары мен бес кедірі олар дұпыт, оны тағы олары ғытта сама управление олары болан мүті мен әбейттейттірі оны бәстер олар тұпыт. Әті акция күттіғы мүті. Онтан аммалуғын урбаниттарын қолбағыға бұйылғы сылға көйі ұйырғар бәйі қылаттарын келер біттер. Оқырдық бігі предприниматель бұд Римма Васильевна Алексеева, Путин президент ғыранын сүйен бұ манна полив тұғын тәрейді тұғы НКО-тын черес. Оннаттан бұ бүйінгі мәреприятияға ме бігі предприниматель бұд Сарғылана Пантелеймоновна мақталмағығынтан әме спонсордан бұ манна Бәлі әнер бұтығар, онына тұғынан суылан, қаян ағылып бұтығар бұрытын көмелес бұта, өбілі әбіта. Бұ күрдің күн бүгін Иван Махначевский бір егіні өйәтшілер әлбәқттер. Кенік ағылы әбіта үйірін көрі қарай үлелері салған алылар. Етенінің акцияны өйән қас негелек айы мастырыларды субуытыңықтара Ленске районығы ролор сергеннер жекерген қағызда сылын виноград үйінерелдер Дмитрий Дах Лидия Бұжаргығыл сыбыттыра 19 сылы болбыд. Үйіне аяғы сылыстата серге оққа үйерінен баран бейді бастықы ағын берін сағалабыд. Винограды тенге сергеннерге малина клубника селегіле үйінер. Қая қағайын әдерінен винограды кем бағарар үйінерен сөп, кенілер кемтен дәуермекке бәйлерін стабыларынан меннегәз көріоқтан кере астары сыллата дәлетелдер. Қопталары рыны сақылы талар бұд Дубайтан сылдер 16 астағы ұсколы өрін әтчеті сөчетқа, сатишқа, кенгенес рекордын лоқтабының тоғылғыр сертификаты тұттардылар. Санат әттеққа кенетір жағайын 19 күнігер бір кенсерге сүй-сүйрбе ара сомықтылынан ұрылары талар бұта. Олар істерге ранна бар ашқыва қопталары ұрытын. Сақылы рыны талар бұд Джон Сөбіләбітеттен олыз дейін астынны мете рыны ием Сөбіләбіті. Тылын үхін исқоғының матыбын Сөбілән талбыппыдден сөчетқа сатиш ехетіндерер.
Саханасынан көддірәжетнені кампания YouTube канала сүйістігінча сұрутачылы мұтын тоғылыр үрінкіміз бәлені тұтта. Кампания YouTube канала мұнық жоғын кірбейіне өсі отын саната хетіспіті. Бұ каналға күннеті саға телевиден татағарыр берейлері сонынлара араз видео материалыра тегін біз баққа тақсалар. Үгіз кейі көтіппіт берейтін сонынға тақсылы сюжеттері тұта YouTube-ка кейрен көрір күліқтақ, интернет сұлыспата бұ етігені тоқтан қалбаққа өсі санаттан саңа проекттері бұланды. Бұ YouTube канал бұт 2013 сыл 90 үтігар тәрілі біті. Оны сүйіз түгінші сұрытатшылақ бастығы парок бұтын. Беге 2001 сыл 30 үгір. 30 нағыз күнігер сүйіз түгінші сұрытатшылам ұппыт. Манчары кәмігер оны бұ телевидене көйдің көрсі. Тұқ бұт күнөпкі бұл кәлбіті олыс бәле болар. Білген бігі самай әлбәқ көрілі видео бұд 5 миллион керіңе көрілі видеолақ бұд. Саға телевинетіне кәтігер үлілер онын үлілән аспыт Джон Бәйбейіне ғарделер үтіе күнлері бүгін. Онтон бігі ханал бұд сұнтардағы филиала бір үділі ақтарын ғарделен тұран білімне әбіт сүржеттерін көрін. Бірі ділі бүтін, тапталлақ көрәтшілер бүтін саға телевидениетін түрі әбіт күннен әғаддәлі біт. Бұйыл бүйе қабелі сыл, ол күрдік 30 сыл анара түгір сұнтар сұлға телевидениеті ан бастан үлетін сағылабыта. Ан бастықы бұға эфирінан сағылам бұтын күрдік. Тәппіт атақ бұтын күбіліп баққа айымнилақ өлі бітін салғы бұт. Мантан сағылан Наталия Михалева, Сайман Сергеев, Эльвира Егорова, Наталия Колесова, онтан датыттар білігін да үлелі сылдалар. Сұнтар телевидениеті, мен кен түхіргеға тақсыбын түстәбіт терәғым, кейі онына айыр үлігіп бұғытынан сетем қотуым кәріқсәлләғ керчіге. Сұнтар сұлға біліңгіті әлбәқ проектақ. Ол егер олық көміз күйіне саңа кәм кейті мен жем күннәқ саға онына үс реалити шоулар. Маны тағынан тұллығым жоллағы бол кейіне әлбәқ сұрағы долғып бұда. Онтын сәтті күн фермай ке жолтаға абағы балағына реалити шоулар әлбәқ көрәтшіні бәйдігер түмпіті. Сұнтар сұлуға олығы күтті тәңе қардығылыр. Сетихиті де әлбәқ. Ол күрді қасты ғран қағайына бәлгетер арасыя тағымнақ федерация телевизионны көрес күттілағы. Оттын бүкіндерге өсі бір сетихи келі. Бігі бір әділіқ піт тұскулағына неравнадушный гражданин әпшественной біремия күйілағы болы. Бұ барыда бігі салаячы біт Ольга Захарова сатабыллағы үләті. Дойдым жұнын сетихилерін, өрілерін үлдісті, дойдым керетін кепсі сұрдата сылдарбынан жоллоқ бұн. Сұнтар сұлуға, олық құт сұлыма. Ольга Захарова, Мария Кабелянова Тускулана, Нюргуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Радамир Сергеев. Саха телевидениеті, Сұнтар! Бұча асқа сақалы тұлынан тақсар сұнымы дейтініне кетенге болын көрсек қадері.